إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي وشيخنا Ayahanda Kiai Haji Basyirun bin Ali. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 19 kah? Habisan. Syarat tayamum lah. فصل شروط التيمم عشرة. أن يكون بتراب وأن لا يكون التراب طاهرا وأن لا يكون مستعملا وأن لا يخالطه دقيق ونحوه وأن يقصده. Syarat-syarat tayamum ada 10. Nah, jadi banyaklah syarat tayamum ini. Artinya kada sembarangan batayamum tuh. Ada 10. Nah, jadi nomori seorang aja pian situ. Yang pertama, hendaknya tayamum dengan tanah dan yang sejenisnya. Nah, jadi syarat tayamum yang pertama yaitu hendaknya tayamum itu dengan tanah dan yang sejenisnya. Nah, jadi kada boleh lah batayamum misalnya di debu kaca. Nah, kada sah tuh. Ya kah? Debu-debu di pesawat situ kah, atau di debu-debu kursi-kursi pesawat, kada kawa diulah debu tayamum nang itu. Maka itu kada sah. Atau misalnya keramik ditutuk-tutuk, diulah sagan debu tayamum, kada kawa jua. Atau pupur urang bahari itu nang apa? Pupur Bangkal kah? Lalu ai ditutuk sidin misalnya, diulah sagan tayamum, maka kada sah jua. Atau pasir, pasir tu lain pulang. Nah, jadi nang diulah sebagai debu, diulah sebagai tayamum itu yaitu debu tanah. Nah, itu nang kawa diulah tuh. Kemudian yang kedua, syarat tayamum nang kedua tuh. Nah, inya kada ada nomornya situ. Yang kedua, keadaan tanahnya suci lagi kering. Nah, jadi keadaan debu tanahnya itu harus suci lawan karing pulang jar sidin. Kada boleh debu tanahnya tadi misalnya bakas tahi kucing kah ada di situ, kada boleh. Sebab itu najis ngarannya. Atau bakas tahi ayam kah di tanah debu situ, maka kada sah jua tayamumnya. Nah, itu nang kedua. Kemudian lagi yang ketiga, syarat-syarat tayamum yaitu tanahnya belum dipakai tayamum, bukan musta'mal atau bakas. Nah, jadi nang sudah kita pakai sagan batayamum, inggih, alhamdulillah. Nang sudah kita pakai batayamum tuh, itu kada boleh lagi dipakai karena itu sudah mustakmal. Nang kaya kita baudu jua, mun sudah dipakai sagan baudu, banyunya tadi kada kawa lagi dipakai sagan baudu pulang karena itu sudah mustakmal. Kemudian yang keempat, nah, nomori seorang jua, tapi bila kada bernomor kena bingung. Yang keempat, syarat-syarat tayamum, tanahnya tidak tercampuri tepung dan sebagainya, seperti kapur yang karing. Nah, jadi harus murni debu tanah. Kalau ai dicampuri galapung supaya mananambahi, nah, kada usah, jangan. Galapung tu lain pulang tuh, hagan baadon maulah lempeng nang itu. Iih. Nah, jadi kada boleh jar sidin dicampuri lawan galapung atau debunya tadi dicampuri lawan kapur, kada boleh jua. Nah. Kemudian lagi yang kelima, syarat-syarat tayamum. Yaitu yang kelima, bermaksud tayamum dengan menyapukan tanah, bukan bermain-main. Nah, jadi waktu kita batayamum, nah, maambil debu itu tuh dasar bujur baniat handak batayamum. Bukan bemain-main, misalnya handak push up kah sidin selajuran jar, ya kalo. Kada boleh ngintu. Dasar bujur maambil debu tadi sagan batayamum. Bukan jar sidin untuk main-main, misalnya nang kaya push up tadi. Nah, itu di antara syarat-syarat tayamum. Nah, banyak jua, Pak RT lah. Syarat tayamum ngini kada sembarangan jua sekalinya. Kemudian kita baca lagi kitabnya. Nyaman lakas tamat ya kalau beganti pulang kita. Wa ayyamsaha wajhahu wa yadaihi bidarbaitaini wa an yuzila an-najasata awwalan wa an yajtahida fil qiblati qablahu wa an yakuna at-tayammumu ba'da dukhulil waqti wa an yatayammamu likulli fardhin. Terusannya pulang yang keenam, syarat-syarat urang handak batayamum, yaitu menyapu muka dan kedua tangan dengan dua kali tepukan ke tanah, yaitu sekali ke muka dan sekali lagi kedua tangan. Nah, jadi itu tayamum itu dua buting aja nang disapu. Ya kah? Muha lawan dua telapak tangan. Kada usah disapu kepala. Kalau ai talinga jua dianui debu, janganlah, batis kada. Cukup sidin nang disapu itu dua aja. Muha lawan dua tangan sampai siku. Kemudian lagi syarat-syarat tayamum yang ketujuh, yaitu menghilangkan najis terlebih dahulu daripada badannya, walaupun bukan termasuk anggota tayamum. Jadi bila ada najis-najis di awak kita, bila handak batayamum itu pasti dibuangi dahulu. Tahi cacak kah ada di batis, padahal kan batayamum tu kada perlu ke batis, tapi tetap wajib dibersihi jua. Nang ada najis di batis, najis di awak, wajib dibuangi. Nah, insya Allah nyaman aja memaham. Yang kadulapan, oh, itu bahasanya bahasa Arab Malayu, kadulapan aja. Yang kedelapan, syarat-syarat tayamum yaitu harus berijtihad mengenai arah kiblat sebelum tayamum. Nah, jadi ini untuk kita di perjalanan pang lah. Amun kita di kampung nih nyaman haja. Ini kita nih kaya di perjalanan, kada tahu ke mana arah kiblat. Nah, jangan betayamum dahulu. Yakin-yakinakan dulu ke mana arah kiblat. Hanyar kita betayamum. Jangan langsung betayamum, jangan. Ada nang kompas tuh ulun nukar murah banar, berapa nang itu ya? Nang ulahan Nagara tuh nah, ya lah. Itu nah, 5.000 kah berapa tuh? Murah banar tuh nang urang bejual minyak harum, minyak harum tuh nah, ada tuh. Tuh nyaman dibawa pian. Ulun ke mana aja nintu kada tabawa nah. Nya halus aja nah, urang bejual minyak harum tuh ada kompas tuh. Itu nyaman kita handak ke mana kah sembahyang, kada perlu lagi betakun di rumah urang ke mana arah kiblat, nyaman. Kompas ulahan Nagara aja. Nah, ini murah aja tuh. Tuh urang Nagara aja ampunnya tuh nang beulah kaya itu. Nah, ini amun di dalam perjalanan, amun kita sudah di kampung, di betayamum nyaman haja. Meumpati arah langgar, meumpati apa arah masigit, kiblatnya nyaman aja. Nang ngalih ini di perjalanan. Nah, kemudian jar sidin, sebagian ulama tidak mensyaratkan demikian. Nah, jadi ada ulama nang menyaratakan bila kita betayamum tuh harus menghadap kiblat dulu. Itu sebahagian ulama. Ada nang memadahkan kada papa. Biar kada menghadap kiblat kada papa, asal tahu aja sudah kiblatnya kada papa. Asal kita tahu haratan sembahyang tuh nah. Nah, ada nang mensyaratkan harus menghadap kiblat waktu betayamum tadi, ada jua nang kaya itu, ada jua nang kada. Kemudian lagi yang kesembilan, ya kah? Syarat-syarat tayamum yang kesembilan, hendaknya sesudah masuk waktu bila tayamum itu untuk sholat. Nah, jadi urang betayamum itu kada sembarangan. Masukakan waktu dulu. Ya kah, sudah masuk waktu, hanyar kita betayamum. Kada boleh masuk waktu balum betatayamum bedahulu, maka kada sah tayamumnya tadi. Nah, masukakan waktu dulu. Nah, banyak lo Pak RT lah. Sembilan sudah, ingat jua kah? Nya nang penting pahamnya lah, hafalnya tuh nomor dua, yang penting paham. Nah, nya sudah paham tuh nyaman aja tuh. Kemudian yang ke-10, syarat-syarat tayamum yaitu, dan sekali tayamum itu hanya dapat dipakai untuk sekali sholat fardu, kecuali sholat sunat boleh berkali-kali. Nah, jadi sekali aja kita memakai. Misalnya kita betayamum maghrib sampai ke isya, sekalinya kada batal, maka disuruh betayamum baasa pulang. Kada kawa untuk dua kali sembahyang maghrib lawan isya, kada kawa. Untuk sekali fardu aja jar sidin. Tapi kalau untuk sholat sunat itu boleh ai. Misalnya imbah tuntung maghrib handak ba'diyah maghrib dua rakaat, imbah tu handak sembahyang sunat taubat pulang, imbah itu pulang handak sembahyang sunat hajat pulang, nah itu kada papa. Handak berapa kali kah sembahyang sunatnya, tapi untuk sembahyang fardu itu sakali ja. Nah, ya kah? Cak juhur, juhur aja, asar, asar aja, kada kawa tedobol tu, kada kawa. Ya kah? Tarus ya kalo. Nah, kita tarus aja nih. Rukun tayamum. Nah, nang ini wajib tahu nah, rukun tayamum bila handak betayamum ya kalo. Rukun tayamum. Faslun furudut tayammumi khamsatun. Al-awwalu naqlut turabi. As-sani an-niyatu. As-salisu mashul wajhi. Ar-rabi'u mashul yadaini ila mirfaqaini. Al-khamisu at-tartibu bainal mashataini. Rukun tayamum ada lima. Nah, ya kah? Yaitu yang pertama, memindahkan tanah dari tempatnya ke anggota tayamum. Artinya apa yo? Artinya maambil debu, memindah ka muha, itu termasuk rukun tayamum. Nah, jadi tayamum ini modelnya kada sama lawan baudu. Belain, Pak RT. Kalau kita baudu, kita ini banyalam di banyu, misalnya di banyu lah. Batinggalam kita di dalam banyu tadi, kita berniat sahaja ku berwudu, sahaja sudah di dalam banyu tadi. Mbah itu kita mencungul kalo, tangan pulang kita garak-garakakan, kita masih di dalam banyu jua. Nah, jar kita basuh tangan tiga kali, garakakan tiga kali, kena kiri garakakan tiga kali, basuh pulang kepala, talinga, batis kena di bawah banyu situ, nah, garakakan tiga kali, batis kiri garakakan tiga kali, itu sah aja munnya baudu. Tapi kalau nya batayamum, itu kada kawa nang kaya itu. Harus maambil debu, memindah ke muka, itu termasuk rukun tayamum. Misalnya nang kaya ini nah. Ada hujan debu. Nah, hujan debu ya kalo mahantam ka muha misalnya, tap dihantam. Ah, salajur aja aku batayamum ja. Sahaja aku batayamum supaya membolehkan sembahyang. Sah lah? Kada sah. Nah, kada sah. Wajib inya basinghaja maambil debu tadi. Kada kawa nang hujan debu tadi. Lalu hujan debu pulang mahantam ka tangan. Eh, salajur aja sudah aja. Eh, sahaja aku batayamum untuk membolehkan sembahyang. Beniat nih. Maka kada sah jua tayamumnya. Nah, jadi belain lawan baudu tadi. Nah, jadi dua aja nang dibasuh, Pak RT. Urang nang batayamum itu muha lawan dua tangan. Nah, ya kah? Contohkan dulu ya kalo. Dabunya kadada pang lah. Nah, dilipat dulu nah. Kaya urang bakalahi aja lagi nih. Siapa nah? Eh, melawan nih. Nah, ya kah? Nah, jadi kita sediakan debu dua buting. Sini sebuting, kanan sebuting, kiri sebuting. Nah, jadi batayamum itu beniatnya kada sama lawan baudu pulang. Kalau baudu waktu membasuh muha, ya kalo? Waktu membasuh muha ada di hati. Apa kesadaran di hati, sahaja ku berwudu, sahaja sudah. Tapi kalau batayamum, ambil dua buting apa, debu, sebuting kiri, sebuting kanan. Nah, di waktu kita turun tuh nah, tuh sudah beniat dah. Sahaja ku batayamum untuk membolehkan sembahyang. Nah, salajur aja tuh. Habis, sekali sudah. Ya kah? Paham lah? Mulai menurunakan tadi, nah, itu sudah beniat sudah. Nah, itu nang pertama. Tuntung sudah kalo tadi lah. Imbah tu tangan pulang. Nya sini sebuting debu tadi, sini sebuting. Nah, tangan pacul dulu. Bila ada utas, misalnya nilam sari kah, pacul dulu. Atau utas nang tahan tembak misalnya, pacul jua. Utasnya ja pang nang tahan tembak, urangnya kada ya kalo. Jadi galang jam misalnya, nang harga 4-5 juta, pacul jua. Bebinian galang 5 kilo, pacul jua. Kada boleh nang kalau kada tambusnya. Nah, jadi tadi muha sudah lah. Nah, hanyar tangan pulang. Nah, tangan. Nah, tangan ini kita bagi dua. Nah, kita bagi dua. Nang sebahagian di sini untuk di belakang tangan kita nang hirang sini nah. Nang telapak tangannya nang ini nah, hagan nang putihnya nih. Nah, jadi waktu kita maambil tadi, nah. Nah, kaya itu nah. Nah, ya kalo. Nah, pas aja ka kameranya, Buya. Nah. Nah. Nah, itu ke sini pulang. Nah. Nah, ini hagan telapak tangan. Nah, sampai sini ini kanakan jua ngini. Nah. Ini sambung pulang ke sini. Nah. Hagan nang hirangnya ini tangan ini anu lah. Nah. Nang telapak tangan tadi anuakan ke sini pulang. Nah, selesai dah. Habis sudah tuh. Nah, jadi dua macam tuh. Ingat jua kah, Pak RT? Contohakan kah? Hah? Eh, kalu ai. Minum dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Santai aja gitu lah. Puan, bah, mantap. Manis. Terlalu manis kena anu pulang ya kalo. Jelas aja kah? Nah, atau kaya inilah. Nya boleh aja saka jua. Kada perlu nang kaya tadi, minya kada paham tuh lah nang kaya tadi. Membasuh tangan tadi. Menyapu tangan tadi misalnya kaya ini nah. Ini muha sudah tadi lah. Tangan pulang. Nah, asal jangan telapak tangan nang ini nah. Digunakan jangan. Nah. Nah, jinya. Jadi aja sudah. Ya kalo. Mauknya memikirakan kaya tadi kada paham. Nang ini jangan digunakan, nang ini masih jangan digunakan. Hantamnya pulang sini. Nah, sampai ke sini. Nah, jinya. Nah, selesai. Nah, itu cara kedua nang paling mudah. Sawat kada paham jua nih itu ya sudah. Bujurakan dulu nah. Sudah tadi bakalahi ya kalo. Kemudian lagi mana halamannya tadi habisan? Hilang habisannya nah. Halaman 20 tadi lah. Nah, yang kedua, rukun tayamum yang kedua yaitu baniat. Niat tayamum seperti niat tayamum sebagai pengganti wudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, jadi niatnya di sinilah, sahaja ku batayamum sebagai pengganti wudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, kaya itu niatnya. Tapi mun handak nyaman, Pak RT, sahaja ku batayamum supaya kawa sembahyang. Nah, bahasa Banjar aja sudah. Kita ni urang Banjar, kada usah pina ngalih-ngalih ha. Ya kah? Cuma tadi ingatakan di waktu nang maambil debu nang pemulaan tadi nah, itu sudah baniat dah. Nah, di hati pang lah nih, di hati. Nah, sahaja ku batayamum supaya kawa sembahyang. Nah, selesai dah. Nah, itu caranya. Nah, lalu jadi pertanyaan di sini, kawalah aja tayamum itu digunakan hagan junub? Nah, iya kalo, abut sudah pembakal. Ilah betakun lah. Nah. Kawalah digunakan hagan haid, kawalah digunakan hagan nipas. Mbah pang ja kaya apa caranya, Pak RT? Begulung-gulung kah di pasir situ? Nah, jadi kada begulung kaya itu, kada, tetap nang kaya tadi jua caranya. Nah, ya kah, kalau misalnya seminggu sudah, naujubillah lah, banyu kada jalan misalnya. Sungai di situ, sungai di Wahyu 9 situ karing misalnya. Pak RT sudah membunuh Yahudi misalnya, sudah tabuat-buat dah, kada kawa lagi. Handak sembahyang ngalih banar ngini. Baja Pak RT ini begulung aja sudah di pasir nih, kada. Tetap nang kaya tadi jua. Nang kaya contoh tadi kaya itu jua. Cuma kena Pak RT ya, bilanya sudah ada banyu, wajib diulang kembali sembahyangnya, wajib diulang. Sebab kita di sini tropis, arti tropis tu karancakan tu kebanyakan banyu jua, ada aja banyu, wajib diulang. Lain nang urang sembahyang apa garing itu betayamum selalu aja, kada perlu lagi dikodo sembahyangnya. Atau urang tadi bagana di padang tandus nang kada tapi ada banyu, nah itu kada perlu jua diulang. Kalau kaya Pak RT tadi, nah itu wajib diulang Pak RT ya. Iih, bila ada banyu, waksa mandi wajib basah tuh pian. Iih. Ya kah? Kemudian yang keberapa habisan? Rukun tayamum. Nah, yang ketiga, iya kah? Yang ketiga menyapu muka dengan tanah. Nah, sudah tadi dicontohkan ya kalo. Insya Allah paham aja sudah. Kemudian lagi yang keempat, menyapu kedua tangan sampai sikunya. Sudah jua tadi ya kalo. Sudah dicontohkan jua badahulu dah. Yang kelima rukun tayamum yaitu tertib antara dua sapuan. Nah, jadi tertib, kada boleh tangan badahulu hanyar muha, kada boleh. Jadi nang disapu tayamum itu muha dulu hanyar kedua tangan. Nah, kemudian lagi ada lagi waktu nih lah. Pas aja kah? Ini habis pang sudah nah bacaannya. Hah? Ya kah? Kemudian yang membatalakan tayamum lagi, insya Allah ya kah? Minggu nang akan datang pulang, insya Allah. Ini aja nang ulun dapat sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita berataan. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini, dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa-dosa jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Ta'ala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan apa, kabul hajat kita sabarataan, dan mudah-mudahan berkat perkumpulan di majelis ta'lim ini, mudah-mudahan kita sabarataan salamat dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.